Guijja dóri ar hoó fore arottú hotá. Noóile báiyain ókkol, guijja dóri nohoilé azzu nomore, gizgizi nomore. Ohoman, bicí ohoman, añárattú bicí ohoman. Añáráre gulam banaiyé dé hone, nilam goijjé dé hone. Hontarár duara añára eddúr tolát fori gilám boi dé. Ín báiyain añárattú hoó fore. Kiyólla? Muúntu jenerecon ókkol hélane ma nozafán, feruwani sífot ma nozafán, dojjali sífot ma nozafán, ín hoó fore añárattú. Bormís fonná foijjé dé hétara uggúa ijtimai ittifak óiyaré, tará lekí zane, kompiutaror mazé lekíyaré sthetment ín bair gorí fare, siñçí bair gorí fare. Yíanoré breaking news buli hoóiyaré, Bormís lekár mazé breaking news fura Bormálla buli hoóiyaré dase. Yían añárar torfótti bair goijjé diya, eén hoiyaré diklar gorá foribó. Te eçé hoó foredde ki? Mastor ókkolottu hoó foredde, ek lombor mazé Arkan hoóde zaga yían añára Ruáingga koumor zaga. Mogor zaga noó. Mog accíl dé híin Ruáinggar fúañti cótor mazé 4 parsent. Tóile 96 parsent Ruáingga, 4 parsent Mog. Ín ítarattú leká forer, leká foribó, lekíyaré dase mastor ókkolottí kompiutaror mazé thac, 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 thac mari social midiyar mazé sári di fela foribó, intarnetor mazé sári di fela foribó. Toi ítara sári node, noleké, galor mazé hoóñt di boói táke. Kiyólla hoóñt di boói táke? Social midiyar mazé nuaiyé. Aiyé dé inó sur ókkol. Ar hodún asé galor mazé hoóñt di boói táke, ítara than maillé nuaiyé. Ó baádi, tui murubbi noó ni, mastor noó ni, tui ekká aiyé sa na. Héen hoilé íte nuaiyé. Kiyá? Étar bútore Islami gairot ziyán asé yían nái. Umar bin Khattabor imani jozba yían nái. Dari duri yó nái. Islami torika yó nái. Tóile Allar hókum nobir torika ziyán asé, yían hítattú nái. Hítattú ínor training torbiyot íba nái, ó Mogor íba asé. Te Mogor íba loiyaré há koumor muúntu aái farer né? Te añárar Mistor Cújat bái zibá asé, híbattú dini akhlak asé dé tolla, dini torbiyot asé dé tolla, Allar hókum nobir torika asé dé tolla, Allar dhor asé dé íba koumor muúntu zaiyaré keén cúndor cúndor bála bála hotá ókkol hoói farer. Te ar úne kiyá hoói no farer? Ítarattú Islami torika ziyán asé, e yían nái dé tolla, ítara sthetment ín bair gorí no fare, ítara ín lekí no fare. Tóile ítarattú leká foribó dé, aró leká foredde ki? Yían Ruáingga koumor zaga, yían Arkanor zobin, yían Ruáingga koumor zaga, yían tuáñrar noó. Mog ziín accíl pablik, cótor mazé 4 parsent, ín Mondu, Busidong, Rasidong, ínor mazé no accíl. Accíl úikka, hoikka, Cokto, Fattorkilla, Mamra, íkka accíl dé, Kiyotto, íkka tikka accíl dé eriya. Ikká Mondu, Busidong, Rasidong ínor mazé Mog nái. Tóile ehón Mondu, Busidong, Rasidong ínor mazé Mog ín hontú aiccé? Ó tuáñra Mog aziín hátiyar dóijjo. Tuáñra de héçe yían no. Ítarattú hoó foredde, tuáñra Mondu, Busidong, Rasidongor foidaici no, tuáñrar baf dada soiddó guccí héçe yían nosól no. Añára yáttu 1200 bosór age lóti añára zaga híinor ki girós. Tuáñra Bandorbanottú goilló, Borociyalottú goilló, Nepalottú goilló, Sri Lankattú goilló de. Tuáñra bagi ókkol. Tuáñra ar decóitta Arkanor zobinor mazé goilló de tuáñra. Ó tuáñrar Buddhist koumore Bormar sorkare thaiyénsa banaiyé de híanolla, tóile tuáñra yó héçe goliyaré thaiyénsa boinnó. Tuáñra ziyáindóre militherire diyó, Min Aung Hlaingare diyó, óine? Toi endilla endilla Bormar sorkaror militheri, ek fúilla, dui fúilla, daraga maraga asé de, iínoré tuáñra ziyán di diyaré de asé, tuáñra decóitta boinno de. Lekin tuáñra razuwan sailé tuáñra decóitta no. Tóile Bormáye tuáñraré decóitta banaiyé de né, ó Rengun asé de uwá, Arkan baade oinno mikká zaga asé de, héçe zogói tuáñra, tuáñra hétararé dórógoi. Tuáñra hétarar zaga zogói, hétara tuáñraré thainsa banaiyé de né, tuáñra hétara zeçé táke héçe, tuáñra yó héçe zogói. Arkanor zominor mazé tuáñra tái no faribá. Iín itarattí, tóile itarattí aró ki itara no hoó, mastor ókkolottí lekí lekí aré, señçí lekí lekí aré, tararé dahá diya foredde. Tararé iín hákikot dahá diya foredde. Kúain Bangali tuáñra de, añára no. Añára yattú 1200 bosór age lóti, añára Arkanor zominor mazé hodún bácinda accílam de, añára musolman óiyi de, añára Islam mani de. Tóile tuáñra zaga híanor girós no, añára girós de. Kúain Bangali tuáñra, añára no. Tuáñrar lidar só Bandorbonor, tuáñrar lidar só Boricalor, tuáñrar boro boro ziín baade cómot duñrer, iín Nepalor, Sri Lankar, ikkár ikkár manúic tuáñra Arkanor zominor mazé góliyaré thainsa boinno de. Lekin tuáñrar asol nosol ziín asé, iín Arkanor zominor bácinda no. Añára Arkanor zominor bácinda de, kúain Bangali tuáñra de, tuáñra Arkan háli goríba né náki no goríba? Iín wording ókkol ítararé diya foredde na. Héndilla héndilla wording zodi doódde óile, héndilla héndilla zodi statement banai aró zodi sairó mikkáttú zodi tuáñra doódde óile, ítara sur, ítarattú dhor góli zaibói. Buzón né báiyain ókkol? Toi aró tarattí ki hoó farer, añárattí, añárar koumor bútottí hátiyar dóijje, kéla dóijje de. Borma sorkaror hoborot kéla dóijje de. Toi añárattú hók loi félai de tolla. Añárar hók, Rohingya koumor hók zetodin no dos, etodin ba maramari homoni nai, añára koum bekkún fúrai zaiyum buli. Lekin añára Arkan eri no diyum, yián añárar zomin. Eén ókkol híndilla híndilla ókkol tarattú leká foribó. Koumor fuaindóre yián dahá diya foredde 24 gónta leká fora wala maincótti mara moron sára Arkan no faiyum añára. Ó jowan ókkol, hátiyar doron sára, bodola loon sára, nizor hók ziyán loi félaiyé, yián cíni loon sára, añára azad koum no boniyum. Añára azad no faiyum. Añáráre yáto Moge gulam banai rakíbo, yáto military gulam banai rakíbo. Añára azad honódin no óiyum. Yián añárar zaga, añárar zagat añára hókumot goríyum de, añárar zagar mazé añára de rayoti goríyum de, añárar zagar mazé añára de Islamoré banaiyum de, añárar somasoré añára Islam kanun banaiyum de. Eçé oinno honó party góli no faribó, hátiyar doijja Mog military ókgoi, Mog ókgoi, ze óbo ókgoi, Arkanor zominor mazé Mog bagiye tái no faribó, military bagiye tái no faribó. Hátiyar doriyaré uggúa lockor tái faribó de, íba óilde Arkan Rohingya Salvation Army. Kiyólla? Híyan Rohingya zaga de tolla. Rohingya zagat Rohingyaye hátiyar dori, Rohingyaye hókumot goríbo de. Power Bormaye solai faribó, osubida nai. Lekin añárar elakar mazé, añárar Arkanor mazé, añárar fuainde hókumot goríbo de, añárar fuainde kanun banaibó de, añárar fuainde añáráre sólibo de, añárar fuainde añáráre self defense goríbo de, añárar fuainde añárar maa boinaindóre, baf báiyaindóre, maa boinaindóre ene, e de self defense goríbo de, añárar fuainde goríbo de. Eçé Mogó ai no faribó, eçé military ai no faribó. Añárar elakar mazé, añárar zagar mazé, na military ai faribó, na Mog ai faribó. Tuáñra eçé ai no faribá. Zodi aiyó de óile añárar permission sára, añárar ejazot sára zodi tuáñra zodi añárar elakar mazé gólot de óile añára tuáñrare bica bica mariyum de. Endilla zodi sairó mikkáttu zodi statement lekí lekí aré Burmese or mazé, English or mazé zodi lekí lekí aré mastor ókkole zodi social media mazé sári dile, Mogor hoilla báñgi giyói né báiyain ókkol. Eéñte taráttu iman nái de tolla, tará moraré bicí dhoora. Mararé bicí dhoora. Musolmanor fuainde mararé, moraré no dhoora. Moriyum Allar waste, mariyum Allar waste. Morile cóhid, basile gazi. Óine náki no báiyain ókkol? Basi táke de yíanottú aró morile nejat bicí. Yían añárar musolmanor fuainde, yíanor uore ítarattu iman asé, yá biccác asé. Hétolla musolmanor fuainde mararé no dhoora. Añí Bormís fanna foijjé dé, e fuain iín, e manúic iín, mastor boinné dé iín, bicítti noóile cótor mazé, e añárar endilla Abu Majid sáb, Abdul Hái sáb, mane, endilla endilla kissú kissú fuain, adi iín cótor mazé dui zon, tin zon fuain. Iínottí imanor jozba goillé, iínottú asé Allar dhor goillé, húb bolobottí Nisful Iman hoóde yián sinné dé hétolla social mediar mazé dórforar, duniyaré dehár. Mane, koumor gairot duniyaré dehár. Ibáttu zole dé, ibá bordac gorí nofaré dé, mate dé. Te ar uún hoçé giyói? Oduggún mastor iín hoçé? Eé? Yá Bormís fanna fori faida asé né báiyain ókkol? Eé? Ó hoillar bazi ókkol, fura duniyar mazé tuáñra soó na báiyain ókkol, murubbi ekram ókkol soó, demak golai di soó. Fura duniyar mazé fottí koum, koum, koum alok alok. Indonesia, Thailand, Malaysia, hín Jawa koum ókkol no, hítarattú yó koum asé, hítarattú yó zaga asé. Tarár koumor bútore tará éde hókumot gorédde. Tarár koumor thalor mazé tará éde self defense gorédde. Tarár ain kanun banaiyé dé, tarár zuban loi, tarár fanna loi, tarár maa boinindóre, tarár elakaré tará hefazot gorédde. Óine náki no? Te añára éde endilla uggúa koum. Añára 40 lak, 50 lak, 60 lak hodin mamuli hotá no báiyain ókkol, añára uggúa koum no né. Te añára edún koumor thalor, koum tákiyaré, mane añára edún koum táki, añárar koumor bútore ar hodún aiyér sordar bonibo? Ar koum aiyér kiyólla, yáto Mog bagi ók, yáto military bagi ók, ze ók goi, añára edún koum así de no ni? Te añáráre bad diyaré ar hodún manúic, ar hodún party, ar hodún manúic ókkol aiyére añáráre keéngorí tará hókumot goríbo? Honódin ói no fare báiyain ókkol yián. Yián ói fare de kiyólla, e mastor ókkol fuñdu ói giyé de ótolla. Buzón né báiyain ókkol? Moloi ókkole din beser, bekkín no. Há, bekkínor hotá no hoóir báiyain ókkol. Moloi ókkolor bútore ulama ókkol ziín asé, iín beci sá damij boni giyói, gom asé, añí báiyain ókkol onoráre bekkín hóraf en no hoóir. Añárar koumor bútore mani beci sá hóraf ói giyé de tabbegiri, Islam besa, óine, din besa, koum besa, munafiki gora, iín beci ói giyé, gom asé. Aijja zodi añára edún koum, añárar bútore elómdar nái de né, asé de no ni? Moloi ó asé, mastor ó asé, tuangor ó asé, óine náki no? Tó tuangore ki goré de? Moloi ókkole ki goré de? Mastor ókkole ki goré de? Zar zar ham tete goittó buli, añáráre oinno koume sordari gorí no faittó, añáráre oinno koume gulam banai no faittó, añáráre oinno koume mari no faittó, añáráre oinno koume rifuzi banai no faittó, añáráre oinno koume añárar maa boinindóre zulum zena gorí no faittó, zar zar ham tete goittó buli. Mastoror ham ki? Moloir ham ki? Tuangoror ham ki? Iín añárar koume no zane de né? Hé? Sibi dóijje de bekkín. Tuangore foicá sibi dóijje. Hóraf hamor mazé thiañ di fare, bála hamor mazé thiañ di no fare. Ziyánor duara koum bonibo, ziyánor duara añára hók faiyum, ziyánor duara añár gór zinda tákibo, ziyánor duara añár fara zinda tákibo, ziyánor duara añár has karbar cúna duan ókkol thíki tákibo. Iín no goríyaré, yá cúna duan ó giyé goi, hétar ruwasá giri giyé goi, hétar gór ó giyé goi, hétar fuain ó giyé goi, te de asé bekkín hárai, yá kempor mazé telfalor bútore ai goillé goi. Ó ruwasá giri goijjíli de yá há, hín no bafos kiyá? Mastor boinníli, lekáfora gorí faijjíli, goijjíli óne, bekkín hísab gorí raái faijjós, hísab uán kiyá raái no faros? Añáttu de doulot asé, añáttu duan asé, añáttu zaga zobin asé, añáttu goru sóol asé. Óine, iín tó aijja no háilla, háilla no foru. Forulla ókkole loi zaibói goi, bagi ókkole loi zaibói goi. Iín loi zai no fare fán. Ki gorá forer? Iín goijjé né? No goré. No goré de óile beggún hárai félaiye. Te moloi ókkolottu ki gorá foittó? Goijjé né? Moloi ókkolor ham ki? Arkanor zobinor mazé añárattú hók hári loiyé de hoóñttu loti báiyain ókkol? Hé? Añárattú hók hári loiyé de hoóñtte? Toi yían lóti Arkanor zobinor mazé hókolla, dinolla, Islamolla, eé? Añáráttu self defense or zorurot no? Mujahidin fi sabilillah zorurot no? Naki no? Tin goijjé né? Ín de ham de ítarar ham. Ín moloi ókkolor ham ín. Fuaindóre dini taalim cíkaibó de moloi ókkolor ham. Moloi ókkol tó age lama foribó moidanor mazé. E hín goijjé né? Eçé batfari gorá, cithinai gorá, ceerot dóilla gorí gorí waz gorá, mane, héte engindóilla gorí gorí, ceerot dóilla gorí gan ga fán gorí gorí, ere waz goríbo, héte nize no mane, héte nize no za. Te ar hodún zaibo né? Etolla hoitó báiyain ókkol, Arkanor zobinor mazé edugún manúic, edugún moloi sáb, ine no zainto de niki, wajahidu fi sabilillah gorón sára, moidani jong gorón sára, Arkanor azadi no faiyum añára. Yián tará no sine ni? Sine, no mane de. Ene, te há mastor ókkol, mastor boinne English foijje, Burmese foijje, ehón hár jinis bekkún English or mazé leká, ene? Tóile ín kiyólla boinne de, ín kiyólla banaiyé de, ín loi ki goré de, eé? Ín ítara no zane de né? Zane, dahái no de ar zonore. Ínor matá sai sai eri Allah subhanahu wa taala ye, toré de añí elóm dilam, elóm yián dahái kiyá no dos? Elóm mutalek no solos kiyá buli hoi hoi, matá sai sai fattór ókkol maribó de, ekkú mara madite hát zobin tole golibo goi eggúa marat. Badin ti fattór uçíbo, teye uçíbo, fúañti fúañti. Mane elen hoboror mazé ekkore kiyamot aibó, marat aibó, golat aibó, marat aibó, golat aibó. Í matá ibá hondilla óibo ekku marar mazé, eé? Ekkore zora zora, zora zora ói zaibói goi ekkore, balur dúilla ói zaibói goi. Cíñçi ar mogos cíñçi hoçé hoçé zaibói goi ín. Eé? Ín Allar gabir mazé abbar boni zaibói goi. Mane manúic íba hát zobin tole golibo goi de, ín abbar tulibo Allaye, abbar marat tákibo. Allar fírista ókkole ítar marat tákibo. Te ín no maner de no ni? No kiyá maner, ín jahil boni giyé de. Etolla hoitó báiyain ókkol, bála hamor mazé manúic hom óibo, hóraf hamor mazé manúic beci óibo. Lekin hóraf hamor mazé manúic beci óileyo, ziyánor mazé Allar laánot tákibo, ham yían no thíke. Bála hamor mazé manúic hom óileyo, yíanor mazé Allar rahámot tákibo, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika mozin, Allar hókum nobir torika mozin. Ham yían zodi jari añára rakí fari de óile, yíanor mazé manúic hom óibo, lekin yíanor mazé Allar rahámot tákibo. Ze hamor mazé Allar rahámot tákibo, yían abadul abad zinda tákibo. Manúic ínor honikka hóti gorí no fare, báiyain ókkol. Honikka hóti gorí no fare. Imandar, buzó né báiyain ókkol? Imanor tagot beci boro, Allahu Akbar beci boro, ibár mazé tagot beci. Te yían zodi añára mani aró zodi nizor zobinolla, nizor hókolla, Islamolla, Allalla, dinolla zodi añára Arkanor zobinor mazé zodi lami faijjí de óile, Allaye añáráre modot goríbo, Allaye añáráre azad gorí dibo, Allaye añárár koumoré azad gorí dibo, Allaye añáráre Arkanor zobinoré fata gorí dibo, báiyain ókkol. Yían sára azad nái. Zeto goríba goró, zeçé zaiba zo, honíkkaye añárálla buli ki no dibo, zan no dibo. Honó dece, honó party Ruáingalla zan diyaré Arkan híanoré azad honíkkaye gorí no dibo, báiyain ókkol. Zar zobin tattú luwa foribó, zar hók tattú luwa foribó, nizor decólla, nizor hókolla, nizottú zan mal diyaré zaga híanoré de azad gorá foribó. E yían ze gorí fare, hítarar zaga, hítarar bolbola, hítara ede hókumot. Eçé agor ruwaságiri, agor mastor, agor fólana dosana, kessú no solibo eçé. Mone hoilé guru soinna fua óggoi, mone hoilé gulamor fua óggoi, honó ocubida nái. Íba zodi imandar boniyaré zodi Allar hókum nobir torika mozin zodi moidanot lamiyaré hátiyar dóri morile cóhid, basile gazi buli hoi ze laimme, íba óilde bahadur morotfua, íba óilde imandar morotfua, íba óilde izzotola morotfua, íbaré hoó de. Híba óilde Arkanoré ki goríbo de? Hókumot goríbo de. Híba óilde somajoré hókumot goríbo de. E guru sorinna fua híba eri házar házar maincór sordar híba boni faribó de. Ar uún boni no faribó. Ar uúnottú Allaye ham no loibó. No loiyó. No goráibo Allaye ham ín hítarar ata. Kiyólla? Hítara dojjali sifot, feruwani sifotot, bemani, batfari, dukabazi, ín gorí gorí ar aijja 75 bosór foijjonto din guzara gorái felaila, óine? Bosór zargói, 75 bosór giyói, 80 bosór zargói, añárar bafor zindigi, dadar zindigi, añárar zindigi zargói, imandari ham, Umar bin Khattabor dóilla, óine? Khalid bin Walidor dóilla, Rosul sallallahu alaihi wasallamor mubarek ham, iín hone gorí faijjó Arkanor zobinor mazé? Mastor no accíla, gorí faijjó né? Moloi no accíla, tuáñra gorí faijjó né? No faro. Kiyá? Tottú ham yían goríbolla erada no accíl de étalla. Tottú ham yían goríbolla arzu tamanna no accíl de étalla, tottú gorí no farot de. Tui sailé gorí faittí. Yá zibáye gorí farera, íba tuáñr nozoror mazé guru sorinna fuók goi, tuáñr góror mazé mone hoilé 10 bosór guwó tákok goi, ene? Híbar dhoóñr tuñí ói no faribá. Guru sorinna fua íba tuáñr gulam accíl, áilla fua íba tuáñr gulam accíl, ene? Tuñí girós accíla, tuñí ruaságiri goijjíla, ene? Tuñí gúthagiri goijjíla, tuáñr góror mazé áilla fua íba accíl, ene? 10 bosór tuáñre áillagiri goijjé, ene? Mozduri goijjé. Te fua híbar áta ki ham gorábar? Tuñí ki gorór? Tuáñre hoçé ainné Allaye, fua ubáre hoçé loi zaiyé soó. Demakor mazé báfi soó, cúndor gorí matár mazé fit gorí soó. Añí hoóide hotá iín. Tuñí ruaságiri goijjíla, gúthagiri goijjíla, tuáñttú 10 dun, 20 dun zaga accíl, 20, 50, 60, 100, 200 guru accíl, ene? Áilla mozdur accíl, tuáñttú 20, 30 zon, ene? Tuñí uggúa dhoóñr uggúa ki séth saab accíla. Elómo asé, foicáyo asé, ene zaga zobino asé, guru sóolo asé, ene haijja bára soil, álo asé, ki nam hoó óre, doriyar mazé tuáñttú zalo asé, noóyo asé, tuñí uggúa hoto boro kumpani. Aijja tuáñr kumpani hoçé giyé goi? Tuñí hoçé yá? Iín Allaye tuáñttú bekkín loi félaiyé né? Loi félaiyé. Kiyá? Allar niyamot faiyaré tuñí Allar niyamotor cúkuriya no goró, Allar hókumor bútore ki ham ziyán asé, yían no goró de hotálla tuáñttú Allaye bekkín cíniyaré loi félaiyé, loiyaré tuáñre tel farar tolor bútore aniyaré yáha tuáñre cúndor gorí bafar. Allaye, baf, báfi sa aha tui, Allaye hoódde, tui báfi sa aha. Tor edún doulot añí bekkín loi félaiyé tottú. Kiyá? Tui no goró de hotálla. Iín Rosul sallallahu alaihi wasallame bekkín hoói di félaiyé, Allaye Kuranor mazé bekkín zikir goijjé. E mutalek no solo de uwá, híin no fúno de, híin no mano de, kaferor fúñde fúñde, militarir fúñde fúñde, tabbigiri, ene, ocurumigiri, híin gorí gorí Islam hañza félaiyé de uwá, koum hañza félaiyé de. E tolla Allaye bekkún cíni loi, tel farar bútore golai, yáha saza ókkol der Allaye. Ó zibá tuáñr góror mazé gulam accíl 10 bosór, guwór accíl 10 bosór, óne guru sorai sorai tar zindigi félai diyé óne, e fua híba ettí Allar dhor goillé, Rosul sallallahu alaihi wasallamor mubarek ham, moidani ham yían goríbolla, ete toiyar óiyore, hátiyar dóri mura bútore goillé goi, e híba yá girós Arkanor zobinor, híba yá tuáñr bekkílin. Híba yá tuáñr baf, híba yá tuáñr ma, híba yá tuáñr bái, híba yá de tuáñrlla matibó de, híba yá de tuáñrlla ham goríbo de. Híba tuáñr nozoror mazé gulam óileyo, lekin tuáñre yá gulam banai félaiyé Allaye. Allaye sailé endilla fare de yá. Raitoré din banai fare, eé? Raitoré rait banai fare, dinoré din banai de. Híba óilde la ilaha illallah. Mane naki no bái enekol? Te yíanor uore iman nái? Allaye raitó banaiyé, dinó banaiyé. Óine, zor dero, tulero, boiyar aiyero, zargóiyo. Toi yíayo mor pawari, mor uggúthagiri, mor ruasagiri, mor don doulot, iín de Allaye sailé bekkún loi féli fare. Allaye de more diyé, iín de Allaye sailé loi féli fare. Lekin Allaye no loibó de ki hon surotor mazé? Iín báfa sinta goijjíla né? Iín báfa sinta goijjíla né? No goró. Iín tuáñrattú iccá iín no accíl, arzu tamanna iín no accíl, iín tuáñra hoóiyo no faro, ar hoói félailé no mano. Hétolla tuáñrar duara ham iín no óiyo. Ehón Rohingya koumor mamala iín fura duniyar mazé endilla kella ói zargói, endilla kella ói giyé goi, hár duara ek bana sirif Abu Ammar Jununi íbar duara. Íbaye hottú hoçé zai, ki ham ókkol goijjé de, iín kiyólla endilla óiye de, iín há báfa sinta goró sé? Eé? Mara, mora sára decór azad no fa. Bana sirif sadaron sára Bangladec yián soó na. Yiánor dua azad goríbolla hodún manúic duniyattú fúrai giyé goi. Hodún manúic fúrai giyé goi duniyattú, ne, rokto diyaré añára dec yián azad goijjí, yián hoddé no na. Toi yíayo rokto don sára azad faiba né? Azad faiba né? Tuáñra fanná foriyaré bana sirif ikká dikká duñrilé dec azad óibo? Moloi fanná foriyaré baár decór mazé táile dec azad óibo? Islam azad óibo? Islam azad gorí fariyum añára Arkanor zobinor mazé? Islamoré bolon gorí fariyum? Fariyum né hoó? Etolla hoóidde murubbi ekram ókkol, bái beradar ókkol, mara moron sára Ruáingga koumor azad nái, Ruáingga koumor hók nái. Oinno oinno decór mazé giyé de no, suk háñçaiyóre soó na. Malayi koum ókkol asé dé, ítarattú dec asé dé, ítarattú izzot asé dé. Ítarattú dec asé dé, tolla ítara decór girós boni faijjé dé, ítara nam bekkín loi farer, ítara bekkín gorí farer, ítara zikká mone hoó híkka zai farer, ítara benkór mazé thiañ rakí farer, ítara zeçé mone hoó éçe zai farer. Kiyólla? Dec asé dé tolla. Dec yían loite ki gorá foré dé? Iín mastor ókkol, moloi ókkole bekkín zane, zani aré no goré dé tolla, añára gulam, añára nilam, añára dorbodor ói giyói dé. Añárar maa boináin hoçé, añárar maa boináindor feçor mazé hodún kaferor fuain, ehóno militarir gáñthir mazé, nasakánar gáñthir mazé, ehóno Rohingya maiyafuain furaiya, hár duara, turar duara. Ó tura uan no goró dé uá, sáhaba keramor jamaat boniyaré, Allar hókum nobir torika, wajahidu fi sabilillah no goró dé, e yíanor duara Rohingya gulam, nilam, dorbodor, agagura. Buzíballa kucíc goró, nojuwan ókkol. Agor fisáli dóriba, zalem ókkolor fisáli foribá, honó hók no faiyum añára. Aró de tóto añára ki boni zaiyum bóde? Aró añára bezzoti mazé fori zaiyum bóde, aró añára ocánti mazé fori zaiyum bóde. Ehón imandar bono, decór gairot zuro, maa boináindor zulum zana goijjé dé, iínor gairot goró. Jenosaid goijjé dé, iínor bagor hána dhákot rakí, imandar boni, ARSA fúañti milo. Yían sára decór hók nái, honó azad nái, báiyain ókkol, honó izzot nái. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullah.